Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ripengrang, batanggimin sal somoi ian me·chik sakgni ian an·tangtangko kragija dake, an·tangtangni sokko mesokemina ian video ka·emina uko viral ka·achim. Uako da·ode rim·na gita ba action ra·gen inemina uiataniko dakatengaha. Uni gimin sakantian ma·sie ra·angpabo, ia video-ko skip ka·gija bon·aona niangpabo, aro je manderangan ua video-ko viral ka·engachim, uarangkoba action ra·gen inemina uiataniko dakatenga. Iano saksa mandeni uiataniko na·song video-ko bon·aona niangbo skip ka·gija. Da·o joljol somoiko waste ka·gija video-ko start ka·e niangskana. Uni ge·sa video-rangko niksoaha aro man·soaha. Dakemina uako angni ripengrang jean watataha. Dakemina ua video-ra me·chik sakgnini an·tangni ba·rako ba an·tangni be·enko mitchi mitchi dake mesokemingna an·tangtangko A·chik ong·aniko ong·siatgipa, A·chik me·chikrangni gunko ong·siatgipa ong·a. Ian anga ia video-ko niksoe bilongen suk ong·ja, angade Garoisa ong·ja, aganatengane, Garoisa ong·ja. Indakemina ia video-ko anga salgittamna somoi on·enga remove ka·na gita aro social media-o angko personal contact ka·emina na·song social media-o kemako bi·na gita nanggen, A·chik jatna, A·chik society-na, Garoisni manderangna. Maina A·chik me·chikrangko ong·siatenga, A·chik ma·gipa pagiparang na·song iako maina nie dongenga? Iako na·song agane skie on·na gita nanga. Ma·sigenchimode ua manderangko, ma·sigenchim nikgenchimode ma·gipa pagiparang dongjama, ma·hari ma·drang, mama ada dongjama, songni manderang dongjama, skie on·na gita. Uni gimin chinga Garoiso dongjaoba Garoisni manderangna ka·saa, Garoisna ka·saa. Uni gimin ia somoio anga salgittamna somoiko on·enga. Salgittamni gisepo response ka·ja ong·ode Mothers Union-na pakwatgen aro All Garoese Union-na pakwatatgen, uamang action ra·gen aro case register ka·na gita, FIR ka·na gita, Women Commission-na on·atgen. Uni gimin ia somoio anga uiatenga aro jemangan ia video-rangko viral ka·engachim, na·song ka·sapae viral ka·nabe, batesa agane skie ra·bo, batesa video-rangko remove ka·na gita aganbo. Uni gimin salgittamna somoio on·enga, salgittamni somoio ia video-rangko remove ka·jaode aro response on·chakjaode, anga Mothers Union-na ia video-ko watatgen. Adita sal somoina skang Arunachal Pradesh indakgipa same situation ong·a. Indiba uamangde ba·rarangkode oke mesokja me·chikrang. Indiba bilongen ong·sigipa pornographic-ni moves-o, acts-o daka. Nikemingna saksa YouTuber case register ka·na gita on·a. Nikemingna uamangna salgnina somoiko on·a, salgnini gisepo uamang social media-o re·bae kemako bi·a. Uni gimin na·song indakgipa kamrangko ka·engon, an·tangtangko chanchibo, an·tangtangni ma·hari ma·drangrangko chanchibo, ma·hari ma·drangrang dongjama? A·chikska jatska kratcha·a, gipin jatrangni baditan kratcha·enga. Na·song chanchiengama? A·chikrangsan niengane, nang·ni songni manderangsan niengane, gimik a·gimikan nienga, all social media-o nigipa manderang gimikona sokenga viral injokode. An·tangtango viral ka·na sikora name dakesa viral ka·bora. Bang·aba chol an·tangtangko name dake viral ka·na. A·chikrangni me·chik, A·chik me·chikrangni nitoanina gun namaninasa mingsinga. Indiba indake mitchigipa kamrangko ka·esa A·chik me·chikrangni gunko ong·siatna gita jotton ka·enga na·songde. Uni gimin chingade kratcha·chaka, uni gimin anga salgittamna somoiko on·enga, salgittamni somoio response ka·ja ong·ode, ma·hari ma·drangrang, ia me·chikni, ia me·chik nono sakgnini ma·gipa pagipa ma·hari ma·drangrang na·song contact ka·bo, ong·jaode na·songna dal·a kratcha·ani ong·gen. Anga iako Garo Hills Mothers Union-na pakwatatgen, aro uamangni jakchi All Garoes Union na·songko action ra·gen, aro bon·kamode na·song thana inba court-o sokna gita nanggen. Thana inba sokna gita nanggen, na·song kratcha·aniko man·gen. Uni gimin anga na·songna name name aganatenga. Na·song ka·sapae angni agangipako response ka·bo, uigiparang dongode, uiatbo, ma·siatbo, ane Garoisa ong·ja. Indiba Garoisni manderangna ka·saa, A·chik me·chikni gunrangko ong·siatna gita nangja. Nikemingna ua video-ko anga adita mesokatenga, mesokatna gita sikja, bilongen mitchia, nina nitoja, chonchongipa bi·sarang, da·o skul poraigiparang ong·naba donga, bilsirangba mangman ong·kuja, bilsi 20-rangba ong·kujaenga, bilsi 15, 14, 15, 16-ni nomil bi·sarang ong·a. Uni gimin na·song maina dakgipa kamrangko ka·a? Uni gimin dakgipa kamrang mikkangchi A·chik a·songni me·chikrangni gunko ong·siatgen aro A·chik a·songko ong·siatgen. Uni gimin anga Salgittamna somoiko on·gen, salgittamni somoio response on·jaode Mothers Union-na pakwatgen, Mothers Union na·songko jako ra·e action ra·gen, aro uamang na·songko action ra·e rakgipa sastirangko on·na gita na·songna jakko de·gen. Uni gimin na·song name knae ra·bo, na·song serious ong·e ra·jaode na·songna neng·nikani sokbagen. Uni gimin sakantikon mitela, sakantian ma·gipa pagiparang an·tangtangni dedrangko skie ra·bo, mobile-rangko skatang jakkalna gita on·ja, mobile-rangko skatang jakkalna man·ani a·sel indakgipa bosturang ong·a. Mikkangchi A·chik jatni namgipa gunrangko, A·chik a·songni society-ni namgipa bewalrangko, namgipa kamrangko, iamangni jakchi indakgipa kamrangchi ong·siatgen. Ia video-ko share ka·bo, sakantian niksochina, ma·gipa pagiparang an·tangtangni dedrangko rake sason ka·bo, aro namako skie on·bo, toromni gita ong·ja maina, songsarni gita ong·ja maina, nama gunrangko, bewalrangko skie on·bo, A·chik songsaro maikai janggi tangna nanga. Namakosa skie on·bo. Aro jemangan video-rangko viral ka·enga, video-ko viral ka·nabe, indiba namakosa skie on·bo. Sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina.